Uwa Tsingrang, nü achomang, nü yanglilümnü, ihrü apüm tsaying te khingli, hiba amüsa nyümong ihrü khyang müwajüko nü nengsere. Hila nünü lede müiliba nü chah yutsirüti khütoi, nü Khrista chah thingkeh hiba amübükuh yangro, nü yu khüdu nyichonung dangkhidangnang longlüm khüdi pümro, nünü arüh akang khyüchong ako limih ya thsachonü, lango tusü nü jingte müte khingba mükhyüchochehba likhang mülang pehjüba, nü yu khüdu nyichonung ninglangrü lümlong ihrü nyüba müipi khyang müyojang ako nü chahnü münung amüla ngunung, nünü trong rükungba sure chingcho dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Tsingrangba-nü nohlüm khyürü apüm alaa müwajüng. Chenge ihsa te changdanung throcheh liba azengtacho, ihsanü lede khiyaba Jisu Khrista bekhyah la adikehcho khüdu lile. Ako hütsü alongdi müliba amünyirü amünyilarü khüdu Jisu Khrista chahnü amüwanung nguchoba. Yusi atsa Johan wakha akhi keh arüh asang lanü khi wakhangla yukheh khüdu ihsanü adikehcho khüdu ngunung. Saint John chapter 8, beginning from verse 3. Tsingrangba yu khüdu hita khire. Ko yuzeng atore Farisirünü khingkurü khüdu nütanü khingyade rangchoba norocho. Ko arüh atümung bete yasohcho, arühnü Jisu te yocho. Atorü, hiba khingkurü hi nütanü khingyade rangcho. Hitari khingkurü tsü lungnü müpsehnung Mosa yuzeng la yo lile. Ade, nünüsü tonung, abi khosohba mülangjünung nengdang hi tsingkhingcho, ta abinü mükhurangcho ko müyungzanü alih la thrahcho. Arühnü hütsüta abi te tsingdhing yade, abinü tsungmüsu arüh te yocho. Nührü yola sü amünyi müshitba dhingcho. Abinü ako abükyü shah lungnü müp hütsüpü abinü anyüpiu mükhurang alih la thrahcho. Arühnü hi yuchide, aziparünü mükhapü arüh atümung khüdu khüdunü tsipehcho. Hütsüta Jisu mülingte khingkutpü tsü aya shasha pehjüpü tsicho. Abinü tsungmüsu abükyü te yocho, arüh khülo, sünüsü nü mümülangjücho do. Abükyünü yocho, Abüdongba, sünüsü mümülangjü. Achotsü Jisu-nü yocho, Ihnüsü nü mümülangjüre, wüng ta hiko tinü amünyi tabichi. Wüng ta hiko tinü amünyi tabichi. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hi yukheh külüprünü külüpcheh konü Bible la thrarangchoba khüdu mah. Tange Jisu Khrista bekhyah la yujeba adikehcho, alongdi müli liba nyitsarü khyang alongdi jücho. Hütsüeko chenge hiba Bible lanü throchehba münyirü khüdu tsü achomangnü khümchore. Münyirü khüdu alongdi müli khüta mütsa suro apümnü thracha chape, apümnü mükhi mücho, apu abükyü mii khüde lirünang mümüdhe, amünyinü nitpapa, alongdi müli lümpanü longri, atsikecha mülipü liyachoba, khode Abüdongba Jisu Khrista shirüro, hütsütade nü akang ko ih akang akhecha adongcho kang pere. Ijünü lümnung, ijü ade hiba limih la liyaba, ako ijünü ade nguchime thsame liba hi asusunü la Abüdongba-nü mülang müpehjüchehnung thsae. Ako lümnung kohle ta Abüdongba Jisu Khrista yula tu yoro hiba Johan 8 arüh 3 la tikehba hilanü ihsanü yu khürü throcheh nyichonung mükapnung. Ade Bible la khütang tsitsa nünü yuchiko. Ahi shangla, ahi bekhyah la, lungnü müpsehpehba nünü thsaba arüh yuzeng külüpnü liko. Ako hiba lungnü müpsehpehba ti yola, adrong te khüdu tsü nütra nühingnü. Yade rangcho nyitsarü, nütra nühingrü nyitsarü hitari la, mülang pehcho khüdenang khümchonung alang mühle ta amülung apüm yorütaba lungnü müpseh kingseh pehnung. Hütsü arüh yuzeng ako hütsüta arühnü nguchiro yacho. Süsü tsiphanung mühle. Tunüo khangla nütra nühingba hi ihnü nütra nühing khümnü yorüba mah, support thsanü yorüba mah ta ademi hita lile, ihsa lila tu hitari tsü yutsirü limih tila mümülarüba mah la, müyutsirü limih la la, amülung ko government papanü ku pathsa thsache mahkhang lang business khüdu roye hisü. Hi yode tangi müla, tange ku pathsa thsache yoba jüba hütsüla, khingkurü adrong nü pülung yobanung, ako mübo müshi nütra nühing tsi ticket kati konü nguchi yachoba limih pala ademi nünü thsaro yale. Hütsüsü business shisa phaleba yola khüdue. Ako hiba tsü amünyi ko arühnü mükhichi tange khüta konü hiba nguchi rang thsayachola apu abükyü tsüsü jingcho sohrüba kuthsi kang sü abüdongrü mahkhang sürü government amülung liro arüh sü jingchorüba hita du nguchiro yale. Amünyi ko arühnü mükhichi ta ahi azengtacholanü lichungba nütra nühing hi tsü amünyi ko khichinü arüh la lungnü müpsehpehnung. Anyüuba asüba mümemiyang müwüdenü akhudiba asüba tsüsü lungnü kingse müpsehpehnung arüh yuzeng. Khode asi azengtacho yang ihsanü khimüla rorong, asi azengtachola hiri yuzeng apüm tsü Abüdongba Jisu Khrista achomangnü abinü mülang pehjüba, abinü niti jüba, abinü khüpti jüba, Abüdongba Jisu Khrista yang aka dusü rokhangla ihnü yingdu yingnung ko. Ako Khrista-nü hiba yuzeng tsü müchaso, hiba yuzeng tsü mümülangjü, tange abi amüi ko abi achomangnü khüpti niti chünye tashi ihsa akongu liro yale. Hütsü mütsachoe langla ihsa apüm ahi azengtacho bekhyah lae langla lungnü kingse süso müpseh süsoba akangti amüchie ako ihsanü Bible khu khütang tsitsa nyichore. Arüh 4 ko 5 la khode ihsanü khi jowürünang, arüh 4 ko 5 la tsü hila hiri mülangjüba nguchirüti tsü amülau langnü Hindurü, Muslimrü, Sikhrü mah ko. Arüh 4 ko 5 la thra liba tsü hiri mülangjürü mülung tsü yutsirü mülung due. Farisirü, Sadukirü ko yode arüh sinyati mübürü mah. Tange arüh sü Tsingrangba chah yutsirü mülung du. Ako hiri yutsirü mülungnü Abüdongba Jisu Khrista hosohnung khyanglangnü arühnü nguchichoe. Ako ade ihsanü Bible la khütang tsitsa yuchiko. Ahi azengtachola, atherü khingkurü münyi ko tusü batsa thra mühle, ademinü tusü thra mühle, ta amünyi tsü amünyi. Tange hila, arüh Farisirü ko Sadukirü hiri yutsirüti mülungnü, amichah du thingnü, arühnü nguchirü thsachonü, arühnü partiality, thingcheh thingyo, throcheh throyo, nguchichoba, mülangjüchoba, nyitsarü tsi adrong pümnye, ihnü sü müthingnyero abi ih tsunung changlang, nü itsunung khyanglang nü tu throchehrü mahla, abi la nü ying khüdi niti pehjü. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsüta mütsa, amünyi te amünyi, amüsa te amüsa. Hütsüeko hila khütapü Bible la ihrünü ade hiba khingkutpü hi nü ta nü khing yade rangchoe ako yo lile. Nü tsü yuzi, nü ta nü khing yade khingkutpü tu tsü rangko atheba tsüla khang khalo. Theology khirü yure ta lingda adrong la hi point atsa khüdu kang hiro choda choba adrongbi nührünü yuchiko. Atheba tsüla khang khüde tsisohcho. Atheba khyang la mümülang jücho mah-o. Tuepü khingkutpü müling nengdang tu arühnü yacho. Caution adrong, aro amünyi, aro nü ta nü khing yachoba khürü la pehjü, khürü la adesü mülang jünung tsü Jisu yang nova, hütsüri apüm ihsanü ayunglang doctrine chinü ihsanü yangchi müwünung. Tanyesü ihsanü nyichonyüba hila, nyichonyüba khüdu tsü atümungnü amünyi shitako. Ako yonü lile. Dikehrüti la amüsa, pastor ba, ordained minister, reverend tsüla amüsa, abi la Abüdongbarü tsingtsang la karo tsingyurü tsü amüsa-e ko thranü mühle. Atümungnü amünyi shitako. Ako amünyi mii tsü asüba. Hütsüeko Farisirü Sadukirü mahrü tsü, ila tsü ko I khyang la mümülang jü, abükyü du mülang jü ko throcheh throyo partiality bichiba hi mah ta ihsa apüm ila hütsüba münyi shita la müzeh, ako abükyü abi tue, ako mülang jünung mühle. Hiri amünyi shitarü apüm nengdang Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang tsatsa atsa khüdu yobacho lirü thsachonü, chünye hiba amübükuhnü, nünü nguchime thsame liba tsü Abüdongba-nü ngu lile, Abüdongba-nü müdhe lile. Hütsüeko hita du Farisirü Sadukirü roh-i, nü tsü yuzi rangcheh hiro hiye. Ako müjünyesü, ronung liba revival la tsü, Abüdongba Jisu Khrista kheh la nü akang, nührü kukhi akang, nührü tsutu ahung atrah nengdang, khakhu jücho, nünü Abüdongba te yonung. Nünü Abüdongba te khakhu jücho nyingchonung, ako hütsü Abüdongba-nü achomangnü yingyaba tsü hütsü. Hütsü mütsa khangla, kümüteo Abüdongbarü rihlong chüro khangla, ahi shang tsatsa münye süla, lungnü tsatsa kingse müpse müpenye süla, Abüdongbarü rihlong chüroba tsü ronung tu münu mühle, ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Hiri Farisirütinü khüila yuje la yu khachorü. Khürü pehjü, khürü yangchi, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihnü shitacho münyi hila yobanung, ako aikya hidu nyingchonung, ako mah ko. Apüm yonungba, abi te, apüm changdanungba, changsho, changsho du mahre. Ini tu du tsü amübü wüng, ako abi du tsü amüwa ngung. Ila kunya yanung, hütsü mah ko. Threlarü lirüti, kukhi lirüti. Abüdongba-nü apüm shenü tsütarü mahla, Farisirünü nguchiba kyonü, athreba la pehjüba khingkutpü du mülang jüba, khingkutpü pehjüba athreba du mülang jüba, hütsü mah, apümnü Abüdongba Jisu Khrista hi robai amünyi apüm, ako Abüdongba te nyingchobai. Tunüo yocho roh-i. Romrü akhi 3 arüh 23 la tsü, ihnü nü konü atümungnü amünyi shitako, hütsünü Tsingrangba ahechi müchire. Hiba Tsingrangba ahechi chinung khyanglang, ihsa dikehrünü nüpü, ihsa dikehlarütinü nüpü, ihsa langnürü ko ihsa turü atsatinü nüpü, ihsa kunutinü nüpü, Abüdongba Jisu Khrista khyang akang khakhu jücho. Amnü amüsa khyücho, akünyang la, akang asi wünung khyanglang, kang khüdu la, routine khüdu roh-i. Working calendar la, date 15 lanü 17 revival lile, hütsü mongkhu tsibai. Hütsüba chonu la, exam lile, ako nyümong mükhu, subject hütsü, hütsü, hütsü ko routine khüdu roh-i mah. Tange süla Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu. Hiba bekhyah hi ih nengdang ko ihrü kukhi nengdang. Tu tu thsang, tu khüroi thsang ta Khrista chahnü amüwa ngunungba. Hütsü romang, tu mülümnü hita du sanyarüsü. Chongcha lede, sanya, shomülang sü ya mükhu, yingki yingthsa role, tange ta khütanung. Ko, ya sü ko romang normal. Ya lede roba romang eba arüh pümko mah do. Arüh michang thsa thapta pümba linung mah do. Ta hütsü romang, Abüdongba Jisu Khrista suroba tsü tikehchoire. Kümütio sanyarü khürü sudi khyaba mahkhang kulang thsata khüdenang woyarü nengdang la Jisu Khrista tsü romi nü tsünü münguba linung kohle. Tange hütsü romang lede nünü thsarü ya lede rorü mah dorü. Ako lirü nengdang Abüdongbarü amüwanung tsü rocho. Nü nengdang, Abüdongba Jisu Khrista amüwanung tsü bekhyah müsüla, hütsülanü, hütsülanü ko working calendar külüpko yingyaba hütsü roh-i müthsanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü mütozah langnünung tronung. Nü mürü akang ayung, yingyarüti kümütio, japhe tsisohtunung. Ama ayung kulang würü shirünungba. Tsitake biba, arüh laza larü, mümüza müki, lümlong müzerü nyümanga yingyaba, parü kulang würü ronung thsade tsi mübeba, müza duche changka bechoba. Abüdongba-nü ihsa khyang bekhyah papa jolirü thsachonü, ihsa apüm Abüdongba jingte yuje la akoh nguwünung, hiba yu khunü ihsa te thsachire. Jisu Khrista yang noroko, ako Jisu Khrista-nü, nührü yola, nyü khüdu dusü amüsa likhang la, sü amüsa-i ko lümro abinü ako lungnü müp, ako anyingcho apümnü abükyü tsü, nührünü norocho kyo, Mosa yuzeng la müla licho kyo, müpseng, ako Jisu-nü yocho. Ta, arüh lalingtaba la tsü tu khüta lalingtacho, ihsanü ade khütang tsitsa yuchiko. Ihsa yola, hiba amübükuh la pümrüte, ako hiba yu nyiyarüte, ihnü tsingdhingyaba tsü, ihsa yola, amüsarü sü licho. Khürü dusü yang ko yolang la, nünü sü yachehnung müyachehnung. Ihnü nü konü, yuje amüsarü mütsingcheh, ade Khrista rochoba, ninglang yanglih mülake tsinung tsü, süsü mülinung ko. Ako süsü mühle, ho süsü mühle, yuje chorü mühle, apüm athsanyangnü jingbeko, amünyinü jingbeko. Ako yoba khanglang Jisu-nü hütsünü, ihnü nührü thanyire, nührü mülingtsing, ako Bible la thra mühlere. Süsü amüsa mülire ko, amünyi tsü hütsüta shi müküpyare ko, hütsüba amünyi tsü pehjüba khanglang, iyanglang rongnü. Abüdongba-nü yoba tsü, iyanglang rong. Yuzeng nü mah ko, hi yuzeng nü mah. Farisirünü la nü tsü yuzeng nü müpsehnungba. Mozengnü la nü tsü yuzeng nü mümemi nowünungba, müküpre. Tange Abüdongba Jisu Khrista achomangnü nü tsü licheh nyürüba. Nü tsü khümcho nyürüba. Nü hita du mülisoh nyürüba. Nü amünyi la raba liba. Amünyi la phamülingnü lümbanü nü sünüsü nü te du müyoko khali. Tunang tsü ring tobe. Tunang tsü hauko tobe. Tu külüpcho hiba araba tsü ichacha lichonü, hiba araba tsünü nü nyümong mükhura lichonü, aring atanü jingba, phamülingnü jingba lirüba tuere. Riwürü Paul-nü, ihnü tu mütsame, müchome, münguchime rü tsü, ih yanglung la, ih müling khüluchi, yüpjo chongang, sünü ih mülangjünung, sünü mülangjünung mühle, ako yocho kyo. Abüdongba Jisu Khrista amüinü nü licheh nyürünung. Abüdongba achomangnü nü licheh nyürünung. Ronung liba revival la tsü tase müze tu liro apüm jünung rungnüm yanü. Hiba revival khu Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü kukhi akang la nguchi amüla nguchinung ko. Ije khütoi khütoi khanglang sheli linge Abüdongba-nü nü la hita du ko, hita du ko yonü mühle. Khode Johan 3:16 la ihsanü khidhingro, ihsanü lede müdhe liba yu khüdu. Tsingrangba-nü alimih hita tu müichonü, ya hita müichonü. Abinü apu amüi tsurü khüdu jüko, sürünü abi chah yudsirünang, ako yo lile ko. Tsingrangba-nü müile alimih apüm, tange sürünü abi chah yudsi, sürünü abi te mülang chingro, sürünü abi te kihchiro, arüh nengdang tu mülang beba ngunung, arüh nengdang tu amüwa ngunung. Hütsüeko, alongdi müli akang ayung nüta nükhing ananglang liba, yongkha i amütsa nguchi liba nyitsarü yangla ako hütsüba city la Jericho la liba nyitsarü apümnü abükyü tsü müdhele, abükyü nüta nükhing larü yang alongla linungba mütsa parünü changi parünü ichichonü ananglang ku aikya thsaba anengdangnung hotel roh-i khangthu yobaba hütsüla würü adrong münyi shita sonü abükyü hütsüba business lanü ajingcho ngu liyachoba khode abükyünü yuje Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti khyang hiba Jericho yangdi tsü jobeko ko nyichehcho, abükyünü nüta nükhing yale ih amünyire, ako ih la mükhehchonung e, Jerichorünü ih pehjücho kyonü, Tsingrangba-nü sü ih pehjünung epü abükyünü mülüm. Tange abükyünü yujeba Israel Tsingrang tsü ihnü müdhele, hütsüeko Israelrüti hiri ihnü khümchonung, ako nührü bekhyah rode, ih müling mah ta ihrü kukhi, turü jünirü khümchonü. Abüdongba Tsingrangba-nü hiri apüm thingyo yobaba. Alongdi müliba nüta nükhing la ba khüta khümchocho, hütsü kyo chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü alongdi müliba nyitsarü, alongdi müliba kukhi, kanglang sheli liba kukhi, hiba revival khunü khümchonungba, mülang pehjünungba, arungnümba amüla lilenung. Dangkhidangnangnü yuje la ako ngunolüm atsa khyünü. Hila, Jisu Khrista-nü hita yo lile. Ai, Lazar, sünüsü nü mümülangjücho mah-o. Ho, sünüsü ih mümülangjü. Jisu-nü sü yoko, ihnüsü nü mümülangjüre. Ta wüng hikodinü amünyi hütsüroh-i, ta shitbanü. Ta shitba, atütashi, nünü nguchimüba, thsamüba tu liro, Khrista-nü sü mülang pehjünung. Tange, chünye dinü dikehba, akang asi libanung la, münyi ta shitbanü. Yuje la tsünü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa nyüba müipi te, hiba yu arangcheh yonü lile. Yuzingnü nü mülangjünung licho, ta Abüdongba achomang amüinü nü licheh lilenung. Hiba amüi pohki künyang longpi ako ngunolüm atsa kyo. Doctor ko müiku tsü aparü nengdang mah, tange changnangrü nengdang doctor ko müiku. Hütsü kyonü, münyirü khüdu nengdang Jisu Khrista achomang. Münyirü khüdu nengdang hiba Calvary khala tsü khüdubinü adongte. Abüdongba Jisu Khrista jingte phamüling apüm hiroba. Abüdongba Jisu Khrista khehla pehjüba, abinü nü müwacho, nü khyang mülang pehjüba, nü asi kang külüpjünung tsü Abüdongba te yong ko abinü nü tronung. Ahiba akang, Saul akang apümnü cho pehjüba, Khrista-nü mükhehcho, nü ih khingchirü, ih mono khingchirü, arüh müpsehcho mah ta, nünü ih müpsehcho e, ihnü nü khingchinung ko, Saul te revenge mükhya. Tange ihnü hitari nyitsarü nü kyoba alongdi müli khüdubinü akurü lüpcho asithsa intelligent, intellectual lüpcho tsüba hitari khüdu müli shikhangla hiba lithro ko Sangtamrü nengdang akhehchochehba thsanung eba Abüdongba-nü Saul tsü Paul-nü mülijücho kyo nü akang aneng tsatsa mümülijünge nü saying kangli ako nü yudsi apüm hiba revival khunü mülijünung ying yalenung. Abüdongba Jisu Khrista jingte nü akang khakujüjang. Yuje mürü, Mosa langnürü ade khingta abi mii tase müzenü jinglicho. Yuje mürü, Jakob ko yoba abi Tsingrangba chahnü amüwanung amüla khyüchoba tsehcho. Tange abi rü mütsa mürutsa amongki yochaba. Yukheh la khode ihsanü thingwürünang hiba Jakob atpanü mipung la hite among Esau anyüding aro twin anyüding aro bicho. Tange süla, hiba Jakob mipong la lidenü, asuronung bekhyah khode atwa mikhongnü thsakarocho, hütsütade, Jakob abi ako jüro nyecho, atwa milanü, ako athridenü, Abüdongbarünü thingke thsachonü, Esau tsü aziba thsachonü, Abüdongbanü, Esau tsü ako atwa milanü jürosohcho, tange yukheh la thingwa khanglang, Jakob-nü, Esau, kheh la, jing la, imo ko mare jüba lichoe, ko yo lile ko. Atwa milanü mii müru thsaba akang, atwa milanü mii parara mütsa ih akonung mah, ih tu mah ko thsaba Jakob akang, khode, hiba Jakob, alimih nyitsarü aneng thsacho, hütsüba romang rü mütsanü, amung Esau shironungba bate, abi khümcho nyerü tsü, ako sanyarü mülung, abelang wang nührü ako imung khyang hütsü jiyejang, imung lasih king liyingnü. Amungnü Jakob shironung roba tsü, yujeba nyitsarü tsi asang müyanü ko tseba tsü, lasih king amüsa lanü mah ta ini Jakob ih rü mütsaba tsü, rolele ko revenge khenung shulüm amung lümchungnü thingkehba. Jakob-nü amung lasih king lichonungba, jiyebaba biba müthehcho. Adesü anitpü anye khyücho lanü mii abinü müitpü Rachel tsüla abi yola pümsohba. Leah tsü ako adesü shümtsurütinü ko kyüsenge hütsü süsohnung ko tsisoh. Khüdubinü Jakob tsü arü mütsa, ako khaulang jiye hirüba tsisoh. Anitpü ako, to ako yonung Leah tsü ako tsuzarünüba tsisoh. Hütsüba khanglang abi amüla, atsürü chide, anyangye nyechüronung thsade. Ninglang riwürü sü shiro, shuta müsucho mah do. Shuta, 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 nyechürorü tsü ih müthehchangre, imo, nünü ih mümüwajüta shila, mümüthehnung yechonü, nyechüronung thsarü tsü khang nü ningsao. Ih neng Jakob. Ninglang riwü bungnü yoko, hiba nyitsarü aneng Jakob hi, ade ihnü mülijüre, nü neng chünye dinü dikeh Israel. Ako müwajüba khanglang Jakob-nü müthehchehcho, abi neng Israel, chünye dashi hütsü. Hiba aneng, chokehchola aneng, amüko nguba kukhi, amüko nguba akang, amünyinü rüliba, apüm Abüdongba Jisu Khrista chah khyariba, nünü ih mümüwajüta shila ihnü nü mümüthehnung. Jakob-nü mükapcho, ako Abüdongba-nü Jakob müwajücho, chünye dashi ihsanü hi khire. Hütsüeko ihsa apümnü ih tase müze, ih alongdi mühle, ih nütse mütsa, ih nangku mütsa, ih akhikya, ih romi, ade khingmah, ih atsa mütsa, ih pümdrong mütsa ko shelinü, akhi amüdhe mühle ko linungba, bekhyahti sumüzeba, apüm, khyamüi bejang, nü chobeng, nünü lümnung kohle, Abüdongba Jisu Khrista-nü, tsa atsa, pümdrong atsa, akhi amüdhe atsa rüdu, Abüdongba-nü bichinung thsai, limihnü hechinung thsai ba lümre, tange ang. Jisu Khrista-nü pümdrong atsinglang atsa atsa hi müthingre ko lasih king yonglang thingre. Ako Samuel wakhala yo lile. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo ihsa tase müze amünyi hi bikonü Abüdongba jingte yuje la ih tase müze ko Abüdongba. Ih phamüling hi ihnü nü khyang jüre ko ko, sürünü yoro arüh nengdang amüwanung ko arüh nengdang akünyangnung. Münyirü khüdu Abüdongba-nü müirere. Amünyirü khüdu Abüdongba-nü tsirere. Ihsanü achangka tsü choir-nü khi shikhi roreba anyütsü tsünü tu adüzü yoro yutsirüti ihsanü nyiyanung. Choir-tinü khi shikhi roreba anyütsü khangthu thsasoh nyüre. 62, münyirü Jisu-nü tsire. Choir-tinü hiba khi hi tu thsaro, hiba khi khunü nü te chodanung. Tsingrangba-nü khi thsarü ayuchirü la müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista jingte nü khipe mühleko. Abüdongba Jisu Khrista-nü yongkha yongrü müireko. Abüdongba Jisu Khrista-nü piri mükhatsu ako mütsu müyongba tsurü nü müireko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nüta nü khingrü müireko. Abüdongba Jisu Khrista-nü yuje müchorü müireko. Abüdongba Jisu Khrista-nü zichoro mükünyang lirü müireko. Abüdongba-nü nü saying hi mülichi jüba. Asikangnü Abüdongba yanglih nengdang nguchi atsa khüdu nguchinung tikeh nyüreko. Nünü nü gari ahi khüdu workshop la wüko külüpsohchoba asikang külüpchehnung tange hütsüla tsi adrong khyünung. Tsenge sü hütsüla khütanang khüdu ahi tsü ahi engine tsü ahieko tange ang. Nü akang ahiba khüdu khode Khrista khyang khakhu jüjüba külüpchehsohrünang ko külüpchehjürünang hütsüla khüdupinü brand new tenü ala atsauba. Abüdongba-nü nü akang külüpcheh jünyüre hütsüeko. Abüdongba Jisu Khrista jingte ronung liba revival khu nührü kukhi nü akang külüpchehnung shulüm. Chakangkang Abüdongba-nü nü ying yalenung. Abüdongba Jisu Khrista-nü khaulang no khüdu thimüsu yale khaulang singsi tha khüdu hi konü ying yale hi nünü khaiba khyanyürünang nü jangjangnü throchehng ako hiba amüwanung ako hiba atranung anyü throchehnung nü khehla du zelenung ihsa apüm dangkhidangnang Abüdongba Jisu Khrista nengla ako ngu Goliath kohchehnung tsü David khyang special training pathsa müjüko Tsingrangba-nü. Nünü hita thsang, hita wang, hiba longping, hita angko pathsa müjüko. Tange süla Abüdongba Tsingrangba jingte longlüm khüdi David-nü Abüdongba chah thingkeh wücho khunü training mükhyanye sü akurarü sabai training walanü mükohchehchoba Israelrüti apümnü mükohchehchoba David-nü Goliath hütsü nyümong müpseh süsohcho kyo. Khodesü mükohchehba amünyi nü akang la nührü kukhi la kohchehnung Abüdongba Jisu Khrista yang rong. Abüdongba te shangrü thsang chünye dinü dikehba kukhi la akang la müsacheh Khrista shirüba ako Khrista te shangrü thsaba revival khüdu ih akang nengdang hiba revival kamüteo achangka thsanung kohlepü dangkhidangnang yingyangnü. Sekang mahkhang lang lithroba la revival la mii müzehchehba hiba ronung liba revival nü akang la achangka thsakhang lang hiba revival khyüba khanglang ninglang yanglih ya Abüdongba Jisu Khrista jingte künyangtanü liwünung alongdi amüla thsanungko. Ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte ih ahiba akang hi thsanyang pehjüng ako asikangnü külüpjüng ko yonung mükhurangnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ije kyoba amünyirü hi lasih thsamülaba abi nengdang nguchi amüla nguchinungba abi lümchung nü thingkeh lile. Ako hiba bekhyah tsü nü nengdang takhucha Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nengdang nguchi amüla nguchinung thsachonü ronung liba revival la tsü ihrü kukhi ih akang amüwanung amüla ngunung pathsa khai romang khüdu sanyarüti nengdang tu mülüm lide amüwanung atsüpti yuse atsa rocho hütsüba romang kyonü ihrü kukhi akang nengdang ronung liba revival tsü pathsa khüdu thsasongba ihsanü dangkhidangnangnung. Lümchung nü thingkeh tu külüp liro hiri apüm tsü Abüdongba khehla biyochonung atutinü dikehba nyükhi ayung Khrista khehla ako ngunung la mütsa khyaba. Aroba mübünye süro künyang amüwanung ngunung Tsingrangba-nü tro rükungba müjangnü dangkhidangnang hiba amübü khangdire.